Kardom Karbi nglorat bangso video long bahini aphuthak litum chethanam nang aprangsi litum chethanam nang Nimisha Priya puthak lapen derapi adun thu litum chethanam nang Russian Arloso India long ponlok mate police atum thekdam longlok habida long ingnam long alang ni men lake Nina Kutina India aprangsi litum chethanam nang Nimisha Priya komadlo alang like India sorlo Kerala ben alang li nurse asai ke claim alang li 2008 aningkan Yemen adet damlo hadak alang li isia kemang ben sidamlo alang li Yemen along isi ame thang clinic kang puji phansi alang li a aim dolo mate alang li kemang ke lahen lo 2008 aningkan alang li hadak damlo api 2011 aningkan mange puthot Kerala chewang thulo laben ke alang li penandolo alang li a chora men lake Tommy Thomas buhenlo alang itum chipa chorde pen bahini sitame Yemen damlo labenga 2012 aningkan alang li somar sitame dolo labenga 2014 aningkan mangke alang itum long financial crisis made Tangka maha laso akisung bang alang itum dokoklo labenga Yemen along hadak ron dobom labena joksi alang li penan Tommy Thomas labenga asupi alang itum Kerala puthot chewang thuichulo mon sitame Nimisha Priya alang like alang li akemang alang li pachun jipan alang li hadaksi sangkok lo Yemen along Nimisha Priya kimangke lalo hadak Yemen along ame thang a clinic kang puji pu lahen lo laben ke Yemen along aron isido jong si hadak business pene sai choklem ji pulo tangte hadak lokela tum donang ji pulo amar si alang li inoda munir pen chetong lo alang li men lake Talal Abdo Mahdi pulo 2014 anikan si alang li tum chetong lo alang li tum business partner alang nitum cheman 2014 aningkan amasi alang nitum business bangke claim pon rapid lo kecheng si aku ke thangdat alam stame avelo mesen lo chingki chethan kadok obi same me phun lo aphi bangsi alang nitum project alam klang rock lo Nimisha Priya alang li chethan lo hala talala bang matela a business partner abang lo alang li bang Nimisha passport sami thijok lason si alang li phan kai ki same ke theng ke chok hadak dokok lo pulo lason si fake marriage certificate same mate a documents me pasilambor iret pulo lacho takalilang Nimisha phan talala bang heli pen same ther se set pu lasi 2016 aningkan alang li police phan same information pilo alang li complaint pilo bon same police pen thangnat same akiraba videt pu alang phan kerab ji kali alang li phan arrest rong pusi pulo athe alang li fake document ke silama joini bon same bangso fake documents ke paselam toy sem hala talal bang mutela a business partner bang si toilo ke force pensi bangso fake marriage documents me paselam derlo 2017 aningkan Nimisha bangso alang li me thang a passport talalong si dokolo bangso a passport ke la bangso a passport alang li kachi n2g phan alang li sleeping a medicine pidet mate mek pajang joji a medicine bang pidet polo bangso a medicine overdose ki pidet a joini mate a power thi ong chela joini talala bang thilol alang li aphi police thingnu stamening jelo talala phan ki pathi che nam ke kali polo alang li phan mek pajang joji a bdc bangso a medicine pilo polo athe talala long alang li a passport dokok polo bangso a passport ke chi ng phan si alang li mek pajang joji a medicine pidet polo stame aphi bang ke alang li thilol lo talala bang thiloda joine inut nurse do thulang alang li men lake hanan pu hanan laben ke Nimisha alang li tum la talal kithi tang abang ar pu mangke ingthan isi lang atengki long bidam koklo mate patu dam joilo amar si tebok terai tuma pi bangke angnim long lo angnim ang hong dolo police tuman hang lo investigation lo thekpon long lok lo amar si api investigation kaduka video det pen api bangke chini de lo bangso bidi ke claim lake Nimisha Priya si ke claim polo amasi alang li phan ridun lo la pen ke alang li phan nedam check lo 2017 August achiklo lomsi alang li phan nebing nang lo polo sodi a border along alang li hadak pen ke kaji si Kabor-e lo pu bon same alang li phan nebing nang pon check lo 2018 amar si alang li phan death sentence mate alang li phan pathi nang ji pu hukum pi de lo court pen alang li higher court authority long alang li dam lo mate chingki dam ji phan Kabor-e lo system alang li tum reject lab lo amasi 2024 aning kan bang ke president bang signature pilo je alang li phan kokthat pinang pu signature bang pipon elo lasi non July 16 ke alang li phan ke kokthat pipo alang li phan e pathi pon po Yemen along non hejong alam ki klang thu bangela son lo blood money mate vi atangka pule tum
translator same henoni bangso blood money alam si ki klang thulo pilo bangso blood money ke harak islamic law yemen along islamic tum aron yemen along isi ke tok pondo jongsi komania bang anut ka prek phana pran and delo lapin ka family tum bang lagi thilota family tum bang jongsi halaki pa thi bang phan jongsi diapo plotangte diapon mane halaki pa thi bang jongsi a family tum phan tangka pilo plotangte alang li phan low plot po halabang so tangka phan si blood money polo lasi islamic law along sitame ke tok pondo hadak yemen soni alang tum phan option do la ki pathia tum phan option hini do alang tum phan apran ng net po kalilo plotangte bang so blood money bang ke pinang po pivek nang ji pokali hala family tum kithilot a family tum bang stame deng pon helang kroi pon helang alang tum hin ben seme chedon helang chok blood money en pu palang tum chedon helang ansi bangsa blood money stame piunji kalilo plotangte piun e talala family tung bangso blood money dengjine dengdene non mat ke confirm avelang bon stame dag india long alang li pan supporter lapen ka alang li family tum anstame tangka maha pangrum pilo alang tum nimisha priya phan kirabji phan isia council stame senglo safe nimisha priya action council po alang tum makimange la son lo 8.5 crore tangka alang tum pangrum po laben ke talal la family tum phan pidam po pulo sitame non amat ke 1.6 crore tangka si longchot langpu semerang tum collection pon bomlo even india a government pen sitame alang li phan nimisha priya phan kirab dong ji phan si chisik pon bosam isi akasik sak dokok hadak yemen along india embassy bang ke avedat amat si chingki che than bang same isi kasik sak dokok alang tum hadak talala family tumnong dam si chingki dam ji pustame un e ate hadak rondo bom pusipulo indian leaders atum laben ke even supreme court pen same alang tum hukum pi ponlo je bang so asai bang ke prabjin pen si pachu nang populo ate arni avipin lo july 16 lo plotang te alang li phan ke kokthat pibek po kupi koson bone non amat ke chini ne dalo alang li jongsi abha mesen plotang te matela tangka alang li tum pi un hala talala family tum kon ma ka dimana teng pi un plotang te alang li live bang ke joplot po alang li kai bang ke joplot po same hala tum same accept po nahelang ainut bhani a family tum bang ke chidon lo pusipu bol same non mat ke confirm thek thedelo lasi ilitum ikai long thang nat stame chiputek the ilitum akimang pregjam akimang do thai bol same e prang ke kupi tong man pone ilitum kimatha teng pen chimanune ilitum kimatha teng pen ka preksi ilitum akai long bangjui ta thek lahai kadu ka bipon smel tum ready ponangji non la nimisha priya lang li akimang stame la lo hadak yemen along isyame thang clinic klempa mepo pro pathe tan ben klempo la pen alang li business permission po pusalang li akimang dolo alang li ko ani tangka maha ka durelo bon seme alang li akimang ke pachun vegji pusalang li hadak dolo apena lega supi tufan an ke india nang chutoila bon seme alang li hadak dokok an stame non bangke alang li live bangke project ason si dokok lo puthod ilitum chethan thunang nina kutina puthak nina kutina komalo plutangte alang li ke india sorkali alang li ke russia ben sikebang alang li india long ke do log si 7 years o ningkan troxian se alang li dak dolo illegally lata alang li long visa systeme ave aprange visa dolo bon systeme visa a date an same parla blo la parla boy fit same india long se alang li do bom lo long kuar lo lata habit ing namar lo long kuar lo si ke do asomar bahini pen alang li asomar bahini systeme arloso inut banke amen prema plo ningkan trok la banke inut banke amma po ningkan plivet la Gokarna po adung isi nampi do hadak si alang litum kedo koson si alang litum han kelong lok lo pelutang te hadak landslide matela long lekang rai do pik lapen ke hadak habida pi seme do pik labang so join isi police tum hadak patrolling kai ki seme dam duty dam ama si alang litum longku ang tan alom peri thek ponong lok alang litum ama si adung dam lo arlu lang dam lo alang litum phan thek dam long lok lo ini tom keceng men puthot chethan thunang alang li india nang kilo cheng leke nonolom kalilo 2016 aning kan lo october chiklo lom alang li 6 months mate chiklo john truck phan tourist visa bang en lo amat si alang li 2017 april an bang ke expired de lo mate la date bang ke par plot lo amat si india government ben system alang li phan exit permit bang ki pide lo alang li phan russia long puthot kachidam thuji phan alang li phan permission pide lo bon system alang di bang Nina Kutina bang Russia cedam desi Nepal ana dam rong lo api 2018 na ningkan puthot India cewang tu hamlo
September 8, 2018 an ningkan alang li India si chewang thurong. 2017 alang li Nepal nam lo laben ke 2018 September 8 arni bangke India wang thu juilo. Edem chini nangji Nepal laben ke India a relationship bangke mesen. Amar si open border system ang gedo koklo hada Nepal long ke damji phangelu tum nane passport nangji nane visa nangji pola hai a system avelo. Edum pene pena ili methang India pena documents dolo pulutang te ilitum Nepal ke damong lo. Hala Nepal tum system la sono pene pena lang tum documents isini dolo pulutang te India banglong lo lan strigo e. La so join si alang li joy ki pena lang li India nang lu thuchok lo. Karnataka le alang li ke bang chengali alang li Goa si ke do pusipo. Goa si alang li pena ana ningkan ke dolo. Alang li la Karnataka la bangso ingnam along ke bang la ke 2 weeks velang po 2 weeks mane hopta hini velang po ni krepli Rama Tirtha bu anglong along si alang litum dolo hadak isi longkudo hadak sido labang so longku lagi isi asrama son si alang litum pinchong de lo hadak si alang litum meditation dolo mate arna mancho adom lo laben kalang tum ki chol same simple ason si cholo hopenge noodles samukha cholo altum hopta isi pen ani si alang litum te bok head isi amarket do hadak pese alang litum one po lasi chopo kichu same simple laben kebe same plastic athak si alang litum kebe pusipulo laben ke bangso anglong long phere meme ason dopik pu phurui sitame phere meme phurui hadak dopik pula sonthak thak si habit marad mareng api dopik phere meme marad mareng api dopik hadak sitame alang litum phan thang nat kan hok sitame ave alang litum phan ke tengkheng ke attack lapu thang nat sitame ave pula alang li methang sitame media long ningje ponno neritum phan marad mareng api ajat stame neritum phan apasik sakse nang tengkheng ke neritum ke phere lake munit aphasi phere chot polo munit phangala nitum same phere duk polo alama ka hok nora lombang ke di etum marad mareng api phan ke phere apar etum lahin munit hijan si etum kache phere nang la sona portion nang li rok bangso ang number si alang li ke ahem pusi alang li chemat halo alang li da ke bang athike meditation pan si bang la beng alang li spiritual life arna ben kache te bok het ke longji phan si alang li hadak bang lo la beng city life along jong si lang lo tang te hada ke lahin ke chet theng ke chepati dil violence do pik polo la son thak si ada ke hangjo hang hai la hai ben ke chepat jok ji phan si mate isi peaceful life in sam jin ben akai cepadam ji phansi alang li dak bang lok lol penke arna ben chite bokhet pen ke do thek ji phansi alang li dak bang lok lol ha usmar dumar same lason peaceful adim si pathe pading ji base alang li ning hang lo polo la si alang li dak bang lo pusi alang li che than lo alang li tum phan bang so long ku arlo thek dam long lok pen apike hada pen pon philo athe hala so area lom landslide do pik pulong ni kangrai do pik la si alai bang ke risk do kok pulo ali tum hada arlo check lang alang tum lang amar si passport lahai an same long pon no labeng hadak arna mamurti lahai same long pon do pulo aprang si ke alang litum tebok head isi ashram long si alang litum han bilo phibang ke alang litum phan women and child reception center korwa pu adim an alang litum han pon lo child welfare atumsi bangso sumardum han lang pamilo lapen ke check up pamilo lapen thangnat ke sus tame bi oka pran same me phun busipu pon no Russian embassy laben ke Indian immigration official atum bahas same bang soalam pachini lo laben ke alang litum sikdang lo puthot Russia alang litum han ke toy je aphan alang litum me pupono la sumar bahini ke ahok lo India se amhang ke thek lo bon same India sorkali India citizenship bang ke chemanu nelang athe bang so sumara pailong valid document avedet a visa same expired pina jong si bang so visa long a date dolang pulotang te mate like expired pelang pulotang te alang litum phan Indian citizenship pu alang litum phan deng pon unji polo sitame hala visa long sitame apai bang sitame apor pardel lo expired lo la suppose bang so bahani somar phan sitame India lo amhang thek sitame Indian pu hok pon un e polo amar si alang itum sitame kitoi ji si alang itum sikdang pon bomlo India government ben same legal process claim pon bomlo same isi ke mang humemi alamang ke dolang news media long same thek pon long le India long si bang so ardu suke dolo lang di 7 years dolo laben ke inu bange 6 years inu bange 4 years asomar mate la supi dolo alang itum koson si amhang ke theklo apo komat lo labang so question mang dokolo neli ke matha alang di phan bang so question arjuje ne bon same neli ke matha lo apo ke komat lo apo jong se avilo pulutang te koson si lahai somar amhang thek bo non apo bang konane labang so birta bange chini nelang labang ke apo komane la so birta se me chini nelang nang jom jong si pene birta chini do pulutang te nang itum comments pek tha pone bang so video lo itum che thanam chona dome thang me kar